Valichiamo, Gemma e Dani! E il valico è conquistato!